Benyw i'w William Watkins ac yn reolwr gyfarwyddwr Radnor Hills. Rydyn ni'n cyflogi 140 o bobl yma yn Radnor Hills ac yn tyfu trwy'r amser. Rydyn ni'n hoffi gwneud yn siŵr bod gennym ni hyfforddiant, gwahanol fathau o hyfforddiant ar gyfer gwahanol fathau o bobl mewn gwahanol rannau o'r sefydliad. I gwmni fel ni, mae gennym ni mewn gwirionedd sawl math o hyfforddiant. Mae'n treiddio drwy'r busnes cyfan. Fe fyddwn ni'n dweud fod staff yn llawer mwy cynhyrchiol ar ôl hyfforddiant. Maen nhw'n teimlo eich bod chi wedi buddsoddi ynddyn nhw, ac maen nhw eisiau buddsoddi ynddo chi. Penny Butler yw fy enw i. Erbyn hyn, rwy wedi bod gyda'r cwmni am 25 mlynedd. Yn aml iawn, fel fi, mae'r uwch staff wedi bod gyda'r busnes am efallai 25 mlynedd. Mae hynny'n golygu fod gennym ni brofiad o sut mae'r cwmni wedi tyfu a gwir ddealltwriaeth o'r cwmni. Ac mae'n wirioneddol bwysig fod yr holl bobl hynny sydd wedi bod gyda ni mor hir ac sydd ar holl wybodaeth a dealltwriaeth a hanes yn gallu trosglwyddo hynny i aelodau ieuengach y staff. Ie, rydych chi'n sicr o weld y manteision, maen nhw'n dod nôl. Y mwyaf a roddwch chi yn fy marn i o ran hyfforddiant, y mwyaf gewch chi nôl. Mae'r dyfodol i ni rwy'n meddwl yn hynod gyffroes. Rydyn ni eisiau dyblu'r trosiant yn y 5 mlynedd nesaf ac i hynny ddigwydd, mae'n hynod bwysig bod gennym ni raglen hyfforddi sy'n cyd-fynd â'r twf hwnnw. Yn gwneud yn siŵr bod gan bawb yn y sefydliad yr holl offer a phethau y maen nhw eu hangen i redeg at a chyrraedd y nod uchelgeisiol hwnnw.